atifotokozere kuti akonzeka motani kuombola Malawi maka pamene tikusenda chifupi ndi pa 60 ndinu oyani komanso udindo wanu ku chipani cha Leaf. Ine zina chipani chimene chakonzeka kugwira ntchito mdziko lino la Malawi pamodzi ndi chipani cha DPP komanso ndi chipani chimene chakhala chikufunitsitsa kupanga libaleta Malawi malira ndi mmene zilili nyengo za dziko lino, mmene zikuyendera nyengo za dziko lino, anthu tikuvutika ndeti kufunika kuti tipange libaleta Malawi limodzi ndi chipani cha DPP komanso chipani cha Ford komanso chipani cha NDP. Inuyo munakhala pansi ndikukhulupirira ndikupanga chiganizo kuti tipange mgwirizano ndi zipani zina munatsata ndondomeko zanji kuti mupange chiganizo kuti mugwire ntchito limodzi ndi chipani cha DPP osati zipani zina ngati MCP? Chipani cha DPP monga mukudziwa mmene chinali mboma chinagwira ntchito modabwitsa, kunali chakudya ku dziko kuno anthu samasowa sima, komano boma ili litalowa anthu akusowa ndi nsima yomwe, anthu akulephera kudya nsima. Nde ife manifesto mwathu muli nkhani yothetsa njala chimodzimodzinso chipani cha DPP. Mfundo zawo ndi fundo zathu zofanana, ndifake tinaona kuti tiphatikizane, tipange nawo alliance, tigwirire ntchito limodzi, tithamange Malawi muno zinthu zisinthe, chifukwa tikangolekelera chonchi zinthu sizisintha ayi. Zisinthadi? Achimwene mukayika akangolowa a Professor Arthur Peter Mutharika pa mpando mboma zinthu zikusintha, ndipo zikusintha ndithu modabwitsa. Zimene zikuchitika zitu zikhala ngati mdziko muno mulibe mtsogoleri, koma akangobwera mtsogoleri. Mayi wanga tipandive kuchokera kwa inu, tikulimbisani mtima ndi chani mukusimikiza kuti dziko mukutenga pa 16 September pano maponda pati? Zochitika zimene zikuchitika ndi mmene zinkachitikira Arthur Peter Mutharika ali mboma zikuonetsa kuti zikusiyana, palibenso amene angachitofunsa mafunso, aliyense akudziwa mmene zinthu zikuchitikira mdziko la Malawi muno. Nde ife tikulimba mtima chifukwa Arthur Peter Mutharika anapanga zitukuko zochuluka, ndipo njala inatha mdziko muno mmene analipo Arthur Peter Mutharika. Panonso tikutsimikiza kuti njala itha ndithu, chifukwa zimene zili manifesto mwawo ndi zochitika, sitikukamba zosachitika, sitikukamba za zaka zoti anadzakwaneka zaka 18 ayi, tikukamba zaka zomwe zino zimene tili pamene sitikudya ndi zimene tikukamba panopa. Sitikukamba zoti tibereke mwana adzakwaneka zaka 18 ndeti tidzambe kudya sima. Amalawi akukhulupirireni motani kuti mwaombola mavuto amene akudusamo padakali pano ndi mgwirizano wanu umene wa zipani zimene mwachula DPP, Ford, Leaf ndi NDP? Akukhulupirireni motani Amalawi chifukwa kunjako ndiye kuli miyanda ya mavuto amene Amalawi akudutsa? Amalawi ayenera atikhulupirire chifukwa aona kale okha zimene zikuchitika, ndipo zipani zimene zapanga alliance ma president ake ndi mitu yokhayokha, mitu yoganiza bwino, imene wina aliyense akamva fundo zawo akumavomereza kuti apadi dziko lisintha. Ndi Amalawi atikhulupirire ndithu pa chifukwa chimenechi. Tokoza kwambiri, tikufuna nzabwino zonse ziko mukabasi. Ndimene tikuchitira kuno kuchilima mpunga ground kucheza ndi adindo osiyanasiyana, zipani zonse tacheza nawo, tacheza ndi DPP pano, tacheza ndi Ford malo ake omwe ano, tachezanso ndi NDP pompano. Awakuchoka ndi aja aku LEF a president yake ndi Dr. David Mbewe, omwe tainanse from now akhale akufika malo ano pano pachilima mpunga ground. Alendo ambiri pano afika ndithu, afika a running mate Justice Dr. Jenny Ansah, afika a president Dr. George Tapatula Chaponda, afika pano vice president wa chigawo chino chapakati Alfred Kangata, wafika kale malo ano pano akuyenda kufika tainanse from now ndi president Alef amene ndi David Mbewe pompano pachilima mpunga ground. Kuno mwini dera ndi Alfred Kangata amene wafikanso kale uko pano. Anthu ochuluka ndithu adakafika malo ano kuzachitira umboni za mmene zikhalira pano pa ground, pamene akuluakulu osiyanasiyana afika pano kuzaona zonse zimene zikuchitika pano pachilima mpunga ground momuno mu Lilongwe. Lilongwe wasinthinatu
lasonkhana pano Lilongwe waseteratu balo lino ndi lalikulu kwambiri koma anthu ochuluka afika pano adzadza pano pamene down from now His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufikanso pano kuzayankhula kuchita ntindi cha wanthu khamu la wanthu limene lasonkhana pano kuzamvera kamene kuti kuzasimikiza kuti mgwirizano umene wa Blue Alliance boma ukutenga pa 16 September la pano kuyambira pano pa Chilimampunga ground lazaza to the capacity limene zikukhalira pano mwina mukuona kanemamo mukubwera mkulu wina timve kuti ndi uthenga wanji umene walibweresera mkulu amene akulu mwalibweresera chani mwabweresera chani amalawi amene akuti apatakali pano choyambirira ndiyambe ndazipanga introduce ine ndi Favor Duncan Vice President wa DPP Wing kubunda ine ngati mwana wa ku university ndabwera pano kufuna kudzachitira umboni kwa Malawi pa mavuto amene ife ana ku university tikumana nawo ndiye titakhala pansi ife ana ku university kubundako tapeza kuti solution ya mavuto onsewa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndifanya yake izi zatikoka kubwera pano kudzachitira umboni pano pa Chilimampunga pamene Professor Arthur Peter Mutharika akubwera pano timuone kuti nafeso atione kuti ana akubunda alipo mpano. Yes bwana wangu tabwino ndathokoza tikatujeza nthawi ina ndiyeze ndi olemekezeka laulandira ndikachikena bwana Saidi temajeza ndiye pamagwa mvula pano pali matope kaoka tinachoka mabweraso akulandirani pazazatu pano anthu amakatenga kuti olemekezeka Saidi anthu awa tatenga kuno Central Region anthu awawa ku Central Region kwake umene achokera kuno kulilongwe abani kulilongwe abani kwake umene achokera ndikuno kuntandire ndi kwansiliza palibe lole imene abwera anthu andoenda wapansi kuti akamuone mtsogoleri wawo Professor Peter Mutharika akamunyadire akahagane naye ndikuona anthu awabwera kuno ndi kuchikonda chipani chawo cha DPP. Olemekezeka Saidi msonkhano ndi woyamba wa Professor Arthur Peter Mutharika chikawo chino chapakati kuyambira 2020 anthu asimuna katenga kwina kwake kuti mwina musachire manyazi pamaso pa president zikudabwisa anthu a Saidi ndikuona tinasintha panopo mu Central Region muno maground amene tasana mu Lilongwe muno akuluakulu ni maground awiri 1 pala ground la Likuni 2 pali ground lino la Chilimampunga ndikuona tinasintha masintha ija tinaona kuti masintha ikutani ikuchepa sakakwanisa anthu kubwera ndikuona tinayika iti inu mwayiona kuti ground yaikulu kwambiri kuposa Bingu Stadium ndikuona tinauza anthu aja kuti abwere pano msonkhano bwana abwere pati abwere panopo ife tilibe ngwizi zoti tikatenge anthu kwina kwake tikudziwa kuti mtawuni muno muli anthu andi awawa ndi mavoti enieni a Professor Peter Mutharika mukuona blue aliyense ali apa wavala blue kusonyeza kuti anthu andi anthu akuchikonda chipani omukonda Professor Peter Mutharika. Olemekezeka Saidi nkuteka mwina boma mukhoza kutenga pa 16 September lapano malinga ndi mmene palili malo ano koma mukamatenga boma zikhaza kuti dziko lino laonongeka kwambiri ndikamba ka boma ili naye musipi mwakonzeka motani kwa ombo la Malawi mavuto amene akudusamo kamba ka boma la musipi limene ndiye kuona anthu anapempha kuti Professor ndi katundu ndi munthu oti amapanga ulo kumudzusa pakati pa usiku apanga zoti boma alibwezere semeni nalili anthu ozimenezo amadziwa kuti awa ndi machini ndengati ali machini tikauza kuti apa paonongeka chimanga cha dula feteleza wa dula chakuti cha dula abwera kuzakhonza mwachangu zimenezo nda ife tikudalira kuti zichitika mmene mwaonera moja kuti boma kungo tatenga pa 16 ndiye kuti mwana wina aliyense amene akupita ku primary ku secondary akupita mwaulere zimenezo ndi nzeru za Professor Peter Mutharika andizithekadi amalawi ayembekezere sukulu za ulere ku secondary primary kuyambira pa 16 September musimikiza zimenezo palibe chimene anapanga Peter Mutharika kulonjeza ndi chinthu chosapanga komanso pali ndi chinthu china amangopanga koma osalonjeza mwachisanzo ndikupaseni ananena kuti amanga ma technical college inu atulankhani mukudziwa ma technical college anatani anamanga pali ponse pali ma technical college analonjeza kuti ndipanga malata substate inu mwaona nziko muno anthu akumanga manyumba amalata zinazenzeni anakuza ndipanga EDF anthu anatenga ngongole zeni zopangira business osatiza chibwana yayi palibe chimene amapanga nde osatheka yayi tokoza kwambiri Saidi tifuna nzabwino zonse ndimene tikuchitira
pano pa Chilima Mpunga ground kukubweretserani adindo wanu pafupi kuti akuyankhuleni akutsimikizireni okha kuti akonzeka motani pakuyambira pa 16 September pano dzikoli aliyendesa motani akusamalani motani awa tili nawo pano ndi olemekezeka Suleiman ndikuona mulipisa kwambiri olemekezeka amalawi kunjako izi kuchitika panozi mukupeleka uthenga wanji kwa MCP kwenikweni ground ili ndikuoneka kuti lachepanso. Boma lapita zinali bwino kuvomereza chifukwa chimene akupanga MCP akufuna nkhondo, akufuna kupanga zinthu zosemphana ndi cholingaliro cha Amalawi zimene zili zoopsa. Amalawi ine ndayenda ndinali kusanje kuchitipa Karonga Central Region palibe pena paliponse pamene akufuna chakwera nde akanangovomereza ndikuzisiya zinthu zili bwino kusiyana ndikuti zachita kukakamiza chifukwa definitely alibenso mandate yoti alamulire dziko lino. Lero tandira malipoti mmene munayamba kubwera pano mmamawa anthu amafika pano tandira malipoti kuti apresident achakwera achoka mdziko muno apita ku Zambia akuthawa kapena songano kapena anazolowera. Mukuzikumbukira kuti ku Assemblies of God chali chichinalowa pansi chifukwa chokuti achakwera ankangoyenda mpaka ndalama ya chali chonse kutha. It's on record, sizonama. Ndi mmene saunongera economy yathu. Ku Zambia ukapanga chani akupitako ngati ndani 2 weeks chisankho akanafasa tikuziwa akukabisako zimene aba kuno kumati zazisatira. Olemekezeka Suleiman nkuteka pa 16 September la boma mukutenga kwa mukamatenga boma likalili masanza Amalawi muzaombola motani akulupirani motani kuti mwaombola mavuto amene wawa mwalunjika kuti mukambire pati. Amalawi angokumbukira mbuyo pa nthawi imene tinali ndi Cashgate dziko lathu linasandukanso moyipa kwambiri. Kulamula dziko zimafuna connections. Ineyo I can challenge you. APM akazangolumbira sipazatha 1 week mitengo ya zinthu zamba kusika nthawi yomweyo chifukwa azungu athawaja ayamba kubweresa $. What we need is forex. Kungabwera lero forex zinthu zisika ndi hafu. So mwamva kale APM akunena kuti wapeza kale $2 billion yoti ibwere imene jayo sizatha 2 weeks isanabwere. Zinthu zili bwino Amalawi konzekani. Tatokoza kwambiri olemekezeka Suleiman ndimene tikuchitira kuno tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana awa amene akuchoka ndi olemekezeka Asamia Suleiman ndi National Organizing Secretary wa chipani chimene chichi dziko lonse lino tikati national ndikuyambira kuchitipa mpaka na kunsanje mkulu wake amene amakonza zinthu zonsezo misangano yonseyi ndi amene yuyu olemekezeka Asamia Suleiman ndinamando kwambiri owakonda amati ndi pangolini ndimene zikukhalira pano pa Chilima Mpunga ground pamene kamu la wanthu likupirira kufika malo ano ground lino lazaza Amalawi. Ground ili zodabwisa kwambiri zochitibwisa kaso kwambiri kodi kufuna kuchitika chani ndi uthenga wanji umene ufuna kuyankhulira pano kwa kamu lonseli limene lasonkhana pano mwina nzanga anthu ochuluka afika malo ano ground lazaza koma anthu adakabwerabe anthu akhala pati pano pa Chilima Mpunga ground. Choyambirira ndinazana kuti anthu osanadzadze chioneka chinthu china chosankha chonena kuti tikaona pa VVIP stand kudzanja lathu lamanja uku tikuona azathu amene avala zovala za chipani cha UTM. Sitikudziwa zati afuna chani, sitikudziwa zati ukachipana dzalo la chipani kapenalo zina kuti tsogolo kwawo kutsogolo wabwino koma iwo ndi endorsing professor apita mthalika. Padzana tili kucha kunsusu ena ngapanga comment akuti ayi tikuonerani mmene muchitire mukakhala zoti kuti mwapita komwe kuli Lilongwe kumene kucha ndi kuchipinda kwa Mayi Congress Party koma kuchipinda kwa Mayi Congress Partyko iwo amati ndi kuchipinda kwa Mayi ife takupanga lero kuti kukhala tsopano blanket iwo kuchipinda amangoona tsopano mwamba pa blanket koma ife leroli tikuona zamkati mwenimweni wa blanketepo kuti muchitika chani. Pano pasadza anthu ochuluka taona mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa Blue Alliance olemekezeka Dr. China afika kale komanso Light Honorable Enoch Singeti Chihana afika kale pano taonanso president alefu olemekezeka Dr. David Mbewe afika pano komanso president wa NDP wafika pano makala azipani zonse akuonekera pano. Ndeni mafuna ndawuza Amalawi kunazonera kuti
nthawi timadikira ija yakwana masiku atsala ochepa chabe moikenda awiri akunezo kuti Profesa Arthur Mutharika akhale mtsogoleri wa namba 7 wa dziko lino la Malawi. tikuonanso azipani zina ngati UTM UTM ajoinanso mgwirizano umenewu kapena abwera kuzacheza nthawi yocheza palibe kucheza sicheza nthawi ya nkhomaliro ino ndi nthawi yakudya nthawi yokuti tidye anthu awo abwerawa akudziwiratu zonena kuti boma ili lapita ndipo boma ili kupita kwa Profesa Arthur Mutharika. ayankhulana ndi Mai Zodiac akuti ndi amene ali mtsogoleri wa anthu amenewa amene abwera mu makaka a UTM akuti abwera ndi anthu pitirira 500 akuti achoka ku UTM kuzajoina chipani cha DPP akuti kamba kuti akabambe amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM ni munthu osayamika. Akabambe ni munthu osayamika? Ndi munthu osayamika. Atsogoleri munthu uja dziko la Malawi alibe dzina koyambirira amene anamupanga yeo chodakhale munthu ndi malemu Profesa Bingwa Mutharika. Kenako ono Profesa Arthur Mutharika mu tena yawo yocheka 2014 to 2020 anawatenganso khala Reserve Bank manager. Panopa chimene makanena kuchita iwo acha ndikumuyamikira Profesa Arthur Mutharika kumpanganso support mene anapangira support iwo koma iwo akudzuka kumayima motsutsanaso ndi Profesa Arthur Mutharika kumeneko ndi kusatani kuti kusayamika kuina kumene kukuoneka kunena kuti anthu akuchipani kwako mweko amene anavotayo convention kwayika pampandopo sakuwayamika akungopanga zimene wakufuna ndi mtima wawo zimenezo kukonesa zoti kusayamika ndetsogoleri ngati uyu mudampatsa dziko akhoza kutani tipayakanenso kuti ayi kaya awatitayisa nthawi uku kuli Profesa Arthur Mutharika amene iwowo mtima wawo ali nacho chilichonse chimene akhoza kukhala nacho pamoyo wawo koma chimene akufuna kupulumutsa miyoyo ya Malawi kuli Dr. Jenius iwo aja ali nacho chilichonse chimene akufuna koma chimene akufuna kupulumutsa Malawi. Komanso Madamu Linda Limbe amene muli asakira ziko mwambiri tije petizana kupulumutsa miyoyo ya Malawi kuli Dr. Jenius iwo aja ali nacho makafukufuku onse amene akhala kuchitika dziko muno amati akabambe ali ndi 5%, DPP 60% zipani za alliance zonsezi 60%. Panopa akabambe ndi mene zililimo ali pa 5% kapanasika kapanakwera tichotsere anthu 500 abwera kuno ku Lilongwe siruzoza kuti kunchewu kachoka ngati siruzoza kuti ma district ena onsewo achoka ngati ndiye kuti tingopanga chisazo zone kuti pa 28 district iliyonse kachoka anthu 500 mukozaona kuti 5% ujachoka mwina pano pali 1.5%. chimene ndikoza ndikanauza akabambe ndi gulu lawo kuti asichepetse nthawi ikanalipo nkhani siyana zakuti iwowo abwezeretse kapena ndalama zimene awononga kuchipani koma nkhani onezona kuti iwowo apulumutsa mtundu watani wa Malawi koma ngati safuna kubwera akhale ife mavoti tinawo kale Amalawi avotera Profesa Arthur Mutharika boma ili lapita tikutenga. Ndathokoza kwambiri zanga zabwino zonse zimene zikukhalira pano pa Chilima Mpunga ground tikucheza ife ndi anthu osiyanasiyana tachezapo ndi akuluakulu achipani osiyanasiyana komanso nzika zakuno zatifotokozera akuti iwowo akonzeka kubweretsa His Excellency Profesa Arthur Mutharika mboma kuti awombole Amalawi onse msanje tuchitipa kumavuto onse amene akukumana nawo akuti kuli mavuto anjala mavuto akwera mtengo katundu osiyanasiyana dziko lonse lino la Malawi ndipo akuti ndi Profesa Arthur Mutharika yekha amene angawombole anthu onse dziko lino kumavuto amenewa. Pano pa Chilima Mpunga pali tikuthamangira tsopano ku miliyoni anthu amene akufika pano pacha anthu amene analembesa gawo chapakati akuti ndi 3 miliyoni papatakali pano mene zilili pano close to 1 million panopa pa ground la Chilima Mpunga anthu afika pano. Ground ili ndi lalikulu kwambiri ku size ya ma center ground mwina ndi times 4 kapena times 5 kumene kukula kwa bwalo lino ndi lalikulu kwambiri koma ground lonse lakutiridwa ndi anthu ochuluka kwambiri pano pa Chilima Mpunga ground pamene nthawi ina iliyonse from now a president mkango wa dziko lino kuyambira pa 16 September ukhala ukufika malo ano pano pa Chilima Mpunga ground kuzachitira umboni umene uwu kuti Profesa ndi uthenga wanji umene wakonzera Malawi akuti DPP panopa sikukhalanso busy kuti ipereke manifesto chifukwa DPP manifesto inapereka kale. DPP manifesto anapereka kale kwa Malawi ngati imene anagwirira ntchito yawo kuthetsa njala dziko lino kusisa katundu anali ofikirika kwa Malawi ina aliyense koma ngobwera boma ili lachakwera akuti katundu wakwera mtengo mochititsa mantha kwambiri. Amalawi anayiwala kumati Amalawi anayiwala kuti amadya ufa wachimanga koma akudya deya
kapena mapira kumene ena nkumajanyika ena mpaka na chiteze mina amalawi ena nkuiwala koma zimene zikuchitika maboma ena ngati kumachinga kumangochi kusanje akujanyika mmene zikukhalira ndithu mdziko muno ndipo akuti profesa wakonzeka ndipo profesa kuyankhula kwake akuti iye wakonzekadi kukonza kuchosa nyasi zimene boma ilakhala likuchita. So aprofesa ananyamuka masabata angapo apitawa kuchokera ku mangochi kubwera mzinda wa Lilongwe koma mmene amalowa mzinda umene upatangi analandiridwa ndi miyanda ya anthu pano pa Central Region mzinda umwe uno wa Lilongwe. Tilandirenso mayi wina kuchokera kwa Ford mwina pano ground ili lazaza mwastemenuza Lilongwe mwaponda pati kugwirizano wa bulu umenewu tikuchitika nchani chigawo chino chapakati kuti mufike nazo apa mufuna muphe anthu ndi mtima akuluakulu zikafika poterepa timaneti mwana wakanaphala izi sizochita ukakamizayi nzonena kuti aliyense mmene akumvera m'mimba mwakemu aliyense mmene akumvera mavuto akemu ni zomwe zafika apapa sizochita kufuna kufotokozayi izizi zokuti ali mwana agwiritse ukuku ndikungoyamba ndi mkokoma omwe tikubwera nawo. mukumva bwanji mumtimamo ground ili lazaza to capacity mukumva bwanji mumtimamo ku Blue Alliance? Ilovo ndiomwe tikumva panopa ilovo tikudziwa kale ndinakuzani iso kumzuzu kunena kuti panopo akuyenekera kuti angomulumbirisa kuti masiku asalawo tikange kale forward masiku asalawo tingopanga akolumbirisa ngati zachotserana kusogolo chifani munthu wawina kale mukufuna kulumbira ziko lino lili mmasanza mukalumbira mukunenesa kuti mwombo la Malawi mukonza mavuto amene akozedwa abwesa ndi bomayi izi zaphala zimachitikazi ifero a DPP ndi a Ford sitimapanga zaphalayi tili pa serious business tikufuna kuombola Malawi azuzuka kwa nthawi yayitali amayeneka kuti apita ku Kenani koma boti atitsitsiraso pachani panyanja pakati pa nyanja tikukanika kusambira kuti tikafike kumapeto panopa tikufuna APM atiolose mpaka tikafike ku tsidya la nyanja. Utenga kwa 12% imene sinapanga chiganizo ndi utenga wanji asasa amene nkusalira iwo kapena tauza zochita ngati mukutionera panopa kapena mukumvera mungoona zomwe zikuchitika papa ndi mafuta amene akupeza anthu amene abwera papa inu a 12% nanonso mafuta amene omwe mukapeza koma amene atatipulumutsa papa ndi APM ngati mangokayika APM ndi munthu oti akanena chinthu chimachitika ananenanso kale ngakhale iyeyo simbusa koma amakwanirisa zomwe yeye walonjeza. Tokoza kwambiri tifuna nzabwino zonse ndi mmene zikukhalira pano pa Chilima Mpunga ground kucheza tuti kuti ndi adindo siyana mwina tingochezanso ndi isiti asekretary cheno National Publicity Secretary kuchokera kwa Ford afikanso pano mabweresa uthenga wotani a Malawi kwenikweni achigawo chino chapakati amene afika pano pa Chilima Mpunga ground. Amalawi adziwe masanano kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti zinthu zisinthe mdziko muno chifukwa zaka zisanu zadutsazo moyo umayenda bwino mdziko lino manyumba achimanga chimapezeka shuga timakwanitsa kugula fertilizer timakwanitsa kugula koma lero liboma limene lilipo la Malawi